logi song hne chongoi nung bai na nokung khasina hanei kok rewoi khoroksa borei busani nogo thangmani yagulo a busai beno bui togoi buthar jagmani hai khairuk mo sinsa kok to mani mangpili kasai feka chini koktom express ne mangpiliwo hojak ingbai sidi pugjak song hojak ingbai di tipra jak song nukung khana hanei kok relai hamjagai cholani nogo rethari thangmani yagulo a chola bobo hai a nukung khana hanei songmani sai bobo hai abono cheri nayoino thanglaimani majra sagono kalaimani mangpili kasai feka chini koktomao koktomangkha jompujola thana amchai bisingo khobjaknai bonkumari kamini patimung Mia Honi Dam Chinani Jorawa Takuk Ojoy Deborma by Bukuk Samuni Deborma Kenei Hamjak Lai Nukung Khana Hane Kogre Lai Ojoy Debormani Nogo Tangai Nukung Kawi Tongmani Kajak Yawino Korugnei Nukung Khana Hane Somai Tanglai Tonglai Tongmani Piaba Atomsa Mia Horono Bui Butharjaka Samuni Deborma Obahino Silsamung Bukuk Samuni Debormani Nukungni Lukurogni Umor Bisini Chiba Samuni Deborma Jompujolani Bonkumari Kamio Butharjakmani Koktoma Mankeno Tangai Showika Nukungni Lukurog Piaba Tangai Bono Kotok Sorokjake Manmani Kokbo Sawikanarika Bukuk Samuni Debormani Nukungni Lukurog Borogni Silsamung Takuk Niron Debormano Bui Butharka Hanei Yagulo Bono Jompujola Thanobo Romuitlangjaka Yang Takuk Niron Deborma Obahai Samuni Debormano Simiya Sekangobo te khoroksa burino nukung khana hanei nogoto bui obahikeno butharmani patimung tamung kha bahikeng kha serai khanani di buthar jengnai bukuk Samuni Debormani nukungni lukurok tamo saka mana khang ban harimongol woto angke serai rogo bahai ing mani ba anu khabar khaya borok ta yang daran karimi stong ga ba ngai bai tar hamjak thango ngai basarok ara tong ta tabo ngai kang basarok am ping ba busia sabo saya basarok bor buma bu phano sana ba ngai ke mia private ta hayo anu kol khai ke bayan bayadi shu tong nai khumlung tong nai ka mana Samuni tamung kapo ni sau ngang keseng tu thuyaku han besarok dogano dogani phayasak thuyabla gangan besarok dogano phaya gang besana saga ni manai tamda ning thakapo thuykapo ri samani tomok sai thangan besabo ngang ke tamane am tuyin kha geseng tabuk thanaya jaga wo bonkumari wo phu ni manai tabu ge ni manai thangang hai jong pho sing bor wai basa thanai ni ngang ki kwang gari nai phagata ge oro sung kete sim se nuk phayu busara busure sung kun phanu nuk phaya apurke talang se thanga po thanawo osala nota अच्छा बस हाइगा तामने बागै बिहिं नम हाइ खलागना sung sai me ta buda bukha mana ka tam jani kha sung bus me ya bo sung busanyo bu nuk phaya kete sim khai sak nuk phayu ru kutu bai Aiki rogo bro kok bang maro to. Aiki rogo bai no. Ta bang lai ya tu sungbu sai me ya. Bang lai mani ru tong na ba da hai rog na. Sungbu sai me ya an basabu anu kol khaya bu mu phano bro kol khai sana ba. Kita benar wan somang ke besan bathar kam hotana. Busanyo batharu pura bithu bahai. Bithi bahai. Bithi bokhoro doman. Bithi bokhok to sunga bu horo to kuno sung sai malia. Bom haika nok khai nin busazuk da Anang banyak sekali. Nin ang banyak je. Bini buma bu phaka krija. Kere bu phatongo. Aburni. Asa shong kojona bini. Aburni. Ketham khorok beri tongo. Khorok buroi. Beri mang ni salamang ni. Kaje gewni oro tong phaigra kha. Ron tong phai tu ang bu khnaya ko Mia mo hai ko thanang se tabu oro sopayu sai me yang bo. O nogo khorok busuk tong. O nogo khorok busuk tong sung sai me ya. Abu samiya. Sai me ya. Or ke guardian khari jasala ni Gari tabo. phu bu ma bu kari oro. Bro khorok ne di tongo jaga. Or chala ka tam rok lai. Sela kunu khaya na bla. Computer tai piting ta tam dan khai tu. Nike berin tong kelai. Berin bin mo sugana. Paimani hangka ani para hangka khumlong horimongol para hangka sung sapai karo horni ducawo
hòn nên tụi tao phải mấy nhà lo hằng cái sướng nó có phone call phải cái xin này vài chục cái đọc ra hằng cái sướng phải data xong rồi receive khách ya hằng cái tam mình bắt cái số họ phone phải hằng cái receive khách hằng cái xin này sao mà này thực hiện sao hằng cái baro này ki naren bari wadah này ki yang bozak cái sướng tu saya bin para saja kan hằng cái ba bong bising cái baro cái sướng sip je abah cái handal này tong mana sướng tu saya angka ba hake singlai men ya glo angka ka jompui sipuk angka bin bibio kara tai sakol khlakya angka ka jompui bon kumari giri chandra para wo ni sau angka sung to gana ba saimani chungwo giri chandra para angka phakya phainu phaimani sung thik no ganti no ko koto sorai jak yasko sungjak ges gana wo sarogri rijak angka prusung phaipuru tongo oro jompui ps ni chini oroni borbabu bu tongo bosoh khlayenyo borok bosungo naching tongo borok naching man yaklo hangka borok baching ba kheno borok yang garden phaisa pajonto borok kariya hnui jong phaike kari lakha ka kari utlangai dioro phaikana paimani jong hangka kuthuiche hangka to borok hisang se tonglai man jinis busairok biang thang hnui oron borok rong sungmani saimia gaja hangka buai jokra nokra ta bane ang manya je bon bos hau borok bokung se tongo hangka bo halasa hangka bo hakari phu tabuk salan bo phabuk koroi bo ma koroi hangka katang goi nijin borok ba haisu saiting tonga ba saimi ang goi bo ma hake bo niji buthari to tini romda khanga nang khana bole bo buthaya hangka ka bo judi se kono khaima kari hangka ka bo tini uspata tonga nang nijini logi borok thuimani aba hake bo ekdom bihi khani wan sukuinyo bo ba nokna khana bole hangka botini bahaya romda khanga rang ba tar mane na bino jaga bodusi boniji buibu thama ganang bodus baganya aba hake salindari ma khoba borok ke bisi busung ka kaijak mani borok kaijak lai en friends borok sori lai mani prai 4-5 bosor hai soli tongkha kaijak ko hangka taklai kaijak nai iko wahanong borok tabu wagrok pairi lai uko lai tini jokhon te chin borok sakari hangka sungwa ko krong khang bosor kalenya hni tongmai aba hake me borong ni kuno jengjalo ko mai walai marok to kisa khanaman hangka sala sakangbo oba hake kajangan hni to boi sakangi bo ma hake na thik o serokom hake no masa thiu kapo tagbo system thong orogana gini wo sung phai proman mangkha salani mungtam ojo jaborma bon ka buma bo khara bu phab karikha buma bu karikha tabun marok le tamanai sung hangka tabu boni jinu ko khai hni sung murder case khlake ke tabu no phaidrop jompi ps ni bon butharo hne angka chini last hangka tabu bisal goro sogoi ja postmortem ni bagai ko ojoi khe boro ojoi tabu jompi ps ho lokabo dai rija nini sini mu ani sinimung hangka samir deborma ani para hangka harimongol para post office janmajoyogor ps radapur berini tam klai nang ke burini bin muah nung kalau gis tong nang ni 너는 비싸지 가지 아니 안 걸어 나도 가 이따가 하기다 능가 nung yo yong ba 하나는 막이라 능비 암자 ni yo yong ba nung tabo ha 비보 사노 하단 만에 니는 함정고 버리면 없다 tam ni sa ni ne sama kana hangka ke ba to ni ya ni no bok sabuk sokore ni na ba tu nyambar bok punya punya kalai da ko tho tam video khaime sa